panagan. Isu ti kararuada Aaron Kutyamat, Salvador Kutyamat, Cecilia Kutyamat, Eloy Ambros, Domingo Ambros, Alejandro Tabangpura, Rosalina Tabangpura, Pedro Inigo Sr., Caridad Inigo, Juan Cortez Sr., Chodoro Cortez, Gracia Cortez, Ken Domingo Kerubi. Itinaytoy nga rambang misa, kaduren tayo ti panangidaulo ti panagdaton, ken panagyaman, nagiti kakabsat, manipod sisa Santa Ana. Tumakder tayo kakabsat, ken makipaset tayo ti kanta, Panginoon. Special intentions, the jet can be ditaro, ni Rowena Patugalan, ni Hermilia Echon family, ni Pinky Dia, ken di pamilyana, ni Edsel ken Joyce Olet ken di pamilyana, ni Dominga Luis ken di pamilyana, ni Labrador family, ni Judge Boss, Dr. Mimi ken Lin, ni Damilet ken Liwag family, customer ni Jesse-Ron Palakpak Panyo, ni Raman Taypay, Pagyaman, the Mr. and Mrs. Antonio Bahia, ken ti pamilyada. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kumagara kayo. Kasama ni Kenka. Kakapsat adda tayo ti maikatlo a Domingo, ti panagungar. Nananamon tayo, ti bilag ti panagungar. Ti plano ti Diyos kada kayo, na isang sangayan unay. At kamatalit tayo, itidayta a plano na italit tayo ti amin tayo, dari ti panggap tayo, ti puso natin ken panunod tayo, na binpintas nga amang, ti agtalit iti plano ti Diyos. Idahidayaw tayo nga rin ti Diyos. Kadap na maikari tayo magkirangal, ikilat yung santo na panagday tayo, bigbigon tayo, nagiti basbasol tayo, pagbabawian tayo, ikayang tangay mamaki tayo, ti Diyos, manang maasi, kanya managaya.
Kumararap tayo. Ipaay mo kad apo ta agragsak kami, gaputi pan nakapabaro dagiti kararuami. Kat na kami ang mangipaspasindayaw, ti pan nakaibilang mi nga anak mo, patalgidang ka din, tinagloryaan to a panagungar mi. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na aga ti aramid dagiti apostoles. Kay mo na ti kamatuan na padi kadagiti apostoles. Naigit ti panangbiling mi kada kayo. Adi kay mangisuro tinagan kay to na tao. Kitain niyo ti aramid niyo. Nagwarasen ti panunsuryo ti entero a Jerusalem. Kaya kayat ni pabasol kada kami ti papatay niyo. Sinumbat ni Pedro kaya dagiti dagduma nga apostoles. Agada nagtungkal kami ti Diyos, ngayon ti tao. Ti Diyos dagiti Ama tayo. Pinakuman ni Jesus a pinapatay tayo. Babaen ti panangilansayo iti krus. Intalok na iti makanawan na, kas Pangulo ken mangisalakan. Tapnoy kan na dagiti Israelita iti gundaway nga babawi kadagiti basbasol ka. Tapno mapakawan ka. Da kami ti makapanitnit kadagito. Kastami ti Espiritu Santo nga ente ti Diyos kadagiti agtulnog kenkuana. Pinastripda dagiti apostoles. Pinaserlida sa daing bilin manen adida sa sao. Itinagan ni Jesus. Pimanaw nga po dagiti apostolis iti saklang ti San Pedro. Kasta unay ti ragsakda, taimbilang ida ti Diyos ang may karin at sagaba iti panakaibabain, gapo itinagan ni Jesus. Ti sao ti Apo. Pagyaman tayo ti Diyos. Idaydayaw da ka o Apo, gapo tayo salakan na. Idaydayaw da ka o Apo, gaputin sa lakan. Idaydayaw da ka o Apo, gaputin sa lakan na. Ket giboy palubos sa dagiti kabusol ko pagkakangawan na. Itilubong dagiti nakay na inaon na. Naikuyuga kadagiti pababa, iti mangliwing-liwing nga abot. Nupay kasta pinagbiag na. Idaydayaw da ka o Apo, gaputin sa lakan. Ikan tayo, tipagdaydayaw, iti Apo. Dakay ang mapagtalgan at tartaon. Lagipin nyo, dagiti naramit, tinasantuan, ket agyaman kayo, kenkwana. Apagalit matlaing, tipungtot na. Ngayon, di kinalimbat na agingga at dabya. Mabalin na tirabi at asangsanit, ngimitibiga, raksak, tisumuka. Idaydayaw da ka o Apo, gaputin sa lakan. Dinggen na o Apo, kita asyan na. O Apo, tulungan na. Pinangbalin mo alam ko ti dungaw ko. Inikkat mo ti panis ko. Kipinawisan na itiragsa. Idaydayaw da ka o Apo, gaputin sa lakan. Ti may basa na adaw ti libro ti Taltim. Siya kiwan. Kimita akit ng eko ti tinik dagiti inigo ti riliw nga angheles. Inawlaw da ti trono. Dagiti si bibiyaga palaswakan dagiti panglakayan. Kating kantada iti nabisa. Ti kordero ng patay may kari nga umawat ti panakabaling. Kinabaknang kinasirip ken kinabisa. Dayaw, dayan, ket panakaitan. Kat nangag ko iti panagkanta, dagiti amin na paswa sa dilangit. Dagiti adda diti daga, dagiti adda ito ti daga. Dagiti adda iti baybay, ket amin na paswa iti entero alubon. Iti si tutugaw iti trono ken iti kordero, maitad kumatitan o ken dayaw. Dayag ken panakabaling, iti agnanayon nga awan ingano.
Amen. Sumba dagiti upad as ibibiyag apas mo. Kat nagparentumen dagiti panglakayan, sada nagdaydaya. Ti sa ulo ti Apo. Yaman tayo, Diyos. Silawang kalpan panunod mi, ikatemgen marami, sisasagana ang manungin, hintayami ikanta, Alleluia, Alleluia, hintayami ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at ako mga kayo. Kasama Iban na kayo maragawag tinasantuan ng Ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Nagparanganan ang mismo ni Jesus kadagiti adalan na ikitanaw ti Tiberias. Kastoy ti panagparang na umong da Simon Pedro, Tomas ang mauawagan iti singin, Natanael at Tagakana nga naili ti Galilea, dagiti anak ni Zebedeo, ken duwa kay nga adalan ni Jesus. Kinuna ni Simon Pedro kadagiti kadwana, innak agkala. Umay kami met kinunada kenkwana, napandagarod ket limbugan da iti bilog. Ngem pulos na awan tinaalada anagpatnag. Idilumlumgaten ti init nagtakder ni Jesus iti igid ti danaw. Ngem saan ang nailasin dagiti adalan. Kinunangarod ni Jesus kadakwada babbaro at dakadi nakalapan nyo. Awan apulos insong batda. Kinunana kadakwada iwayat yo ti ikatyo iti makannawan ti bilog ket adda maalayo. Inwayat dangarod ti iket, ket saan da na may isang at gapo ti kaado tinaagada nga ikan. Kinuna ti adalan adinungdong mo ni Jesus ken ni Pedro, iso daytoy ti Apo. Idi mangged ni Simon Pedro nga iso ti Apo nagbado tanakaoksog idi, ket timbuak iti danom. Ngem nagbati dagiti dadno mga adalan iti bilog, amang isang sangat iti iket, anak no iti ikan. Saan daunay nga adayo iti sangat. Ag sa magasot amit trulaen, hindi makasangat dan nakita ka sadyay, ti dumardarang abiggang, ken ti matuntuno nga ikan, ken sumagmamano at tinapay. Kinuna ni Jesus kadakwada, mangyag kayo ti ikan at alayo. Napan ni Simon Pedro iti bilog, ket insangat na ti iket anak no iti dadakkel nga ikan. Sa nagasot 50 ket 3 amin. Ngem no pay aduunay ti ikan saan anagsam ti iket. Kinuna ni Jesus kadakwada umay kayo mamigaten. Awan kadagiti adalan tinakaitured ang nagsaludsod ken kuana iti kinasiasino na taammoda nga iso ti Apo. Iti kastain na sidid ni Jesus ket innala na ti tinapay ken ti ikan sana inted kadakwada. Daytoy ti maikatlo panagparang ni Jesus kadagiti adalan na kalpasan ti pannakapagungan na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Daya may ikaw. Good morning. Misog kayo ng Kapay bisita tayo ng tagabigan, welcome kadagi tayo tagabigan, nagmotor na tayo nga umay limang kita, nagitaksik sikat na taga-kalangkwasan ko na nakamisokot kayo magaya. Umisog kayo na may mayang magdidinamon da welcome. Dahil po yan, makagulo dato'y may basa tayo tata, Ebanghelyo. Apaya, di kan ada opat na gaspal niya. Nanya lagi jay. Matthew, Marcos, Lucas, Ulas, Guryo niya. Matthew, ni Matthew, ni Marcos, ni Lucas, ni John, ni Juan niya. Kasi di bas-basaan tayo, di kanunay nga opat na ebanghelyo, ebanghelista,
kini Matthew, Mark, and Luke, synoptics, kung nada na dyan, agpapada dati presentasyon, ni Juan Sabsabali, ni Juan Sabsabali, dagiti talo agpapada da, kada Juan Sabali, ti presentasyon na, anya ti present, dagiti talo, manipot, mostly, kabibiyag ni Apo Isus, nanipod na iya na, intataray da kapatayon da Herodes, aging gana nga naiyanak ni Bethlehem, aging gana nga napan na i-present ay templo na pukaw, hindi pan na nagparparangan, hindi ka nagparangan, nagunyagan ni Karayan Jordan, ni Apo Isusan, nang isursuron. Nangagas kini may masakit, pila, pinapagna ng bulset, aming natrabaho na. Nagpabunya kiniwanan ng isursuron. Hindi ko na-trigger bagiti kalabanan, hanggang nga mamati, pinatay na ilan sa iti cross, aging gana nga nagungan. Dahil yan di presentasyon na iti talong synoptics, unana niya. Tatamo ni Juan, di present na, naununag, anya na jay. Haanlaan ka di katatao ni Apo Jesus, no di jay kina Diyos na. Kas tiniro giti Pangulyo ni Juan ka, hanang nga biblical expert Kung ngay baga, ordinary ang lang na nagbasa, dagitay papantyay, agbasa ka talaga ti Biblia, ti talaga nalalaing ka. Ang kaya nilalaing ako na yun, nalalaing ka ti Biblia, naman kaya nag-seminar basit ka, kaya ka, yung kakisang na tanay sa nabas, ikarakarin mo magkadagita, tutulong na nakada, ay, suladan na kang topay. Anak na biblical expert, ng siguro lang ti agad-agad. Tata, mimot na huwag sa bali, magpipresentasyon na niya, diya kina Diyos, more on kina Diyos, kinatao niya ako Jesus. Anya ti Rugi ti Pangilyo na at Tisao Timao. Yeah, Tisao Timao. The word became flesh ko na dayay. Tisao ni Apo Jesus dayay. Aging nga na iya na. Naiya na. Aging nga na i-present ng ton. Anya ti pagbali ng ti panagungar. Aging nga na ti paltiin ko ba na ti paltiin niya. No anya kas ano ti trabaho ti Dios na ngato. Dayay ti kayat na nga iparang. Tulo kitaan tayo ti ebanghelyo tayo. Kadagiti talo, the Matthew, Mark, and Luke. Di presentasyon da, dahil miraculous cuts kung na nadidya, ado nga naalada nga, nga naalada? Ikan. Baga kayo, ayaw sumayan, amoy di sumayan. Bagsal. Ado na alada. Nakitaan tayo nagduma, di presentasyon, dahil synoptics. Ni Marcos, amoy yung Biblia, so nga mistake na kung kunayo nga sola escritura, awan serbiti tradisyon, nga mabalin. Apa ya? Bilangan tayo ti panagbilang dahil kitawal ni Apo Jesus, year 33 to 30 to 33, hindi tawal ni Apo Jesus, imbasal tayo tawal na, iso ti panakatay na niya, nasurat ti mo na nga Ebanghelyo ni San Marcos, iso natin mo na nga nagsurat. Year 70, kaya't na nga sa 40 years after na nagungar ni Apo Jesus sa dalarugyan kag surat Ebanghelyo. Oh! 40 years sa dalarugyan linagit ni Marcos kapag napasurot isunan damatyo linaglagit tayo na kasama awan din nag-record. Iso nga mabalindan at kamali ni Jay details na tali naglagit na kalatata kumaan niya, di mabalintay na lagi pa, na kayo nga lang ay bagbabakad. 40 years ago, 50 years ago, di mo lahanan at ang kampanya, di mo ni Presidente Marcos, di Presidente Edith. Nang talagi po tayo matinararamid na, kung nadagiti taga-norte, iso tinagpatagati taga-ramid, iso tinagpatagati, hindi ko, anya pa dagiti mayat karamid na, nalaing nga bit lang, nalaing nga gispits, kasdyan, awan nang i-record, ya, kaya iya tatangatag da recordan. Kasdyan, i-Biblia. Kasi niya Apo Jesus, after 40 years, kita yung 33, ima yung surat ni Marcos, year 70. Kahit na nga sa 40 years, sa ada pinadas nga yung surat, linagit, dayjay, napasama ini. Kano linaglagit, dati ka lang eksakto dayjay, detalyado na lang napasama. Kasi pamalikan ko nga, panakaala dati ado nga ikan. Anya nga mga bye-bye dayjay. Ayaw ijay sakwa. Kani Marcos, iso ti kaababaan, da Matthew, ken Lucas, imbasar da di Ebanghelyo da, kani Marcos, nung adda na alada nga Q source, well, kung anatay ka, inya di Q source,
Haanla, nga rin sinurat ni Marcos ti tinulad dan, linagitda, nagsalsal-sud da iso ti oral tradition, chismis, nagdamdamagda, awan ti written tradition na intenda, ka 40 years di kaya na nasaon, mabalin nga at pa nagdiferensya na ng may sa ti kaya nga ibaga. Anya di dyan, no pinaador na ti tinapay, no inyag na ti ikan, no inagasan na ti gulsat na aramid, no nagdudumalaan di dyan panani, paranda. Mawatan! So kanyo ako na ng abang ti tradisyon, dati Biblia, ti gari gospel, nagrubi ti tradisyon sakbay na naisurat. Kata kayo mo nakaigpil kayo ng Biblia, para sa akin mo dito kapalainanan ng mga ibagan. Kasta di ko na ti sorat, hanggang na mabalin na awan pagigil, wana surutan nila ang Bibliahan. Sakbay na isurat dahil nagdigin na maganda, linaglagip dahil di na pasama. Yung tatan sa bali ti presentasyon, alam ko madagito yung synoptics, ni Pedro, napanda nagkalap. Pedro, Santiago, Juan, napanda nagkalap, sadya ay kalangkwasa. Awan na alada, papayat niya, winda, tatakaw. Nasero garo, dinyalat na natapapayat na. Dari niya synoptics, anya ti impresent na, agkalkalap na Pedro, kini Andres nagkapsat, nakita ni Apo Jesus, ada na alayo ko na nag-awan. Ipakat yun. Nakita ni Pedro nga nagmilagro, simurot may kanhantong na ikang tikalakong kuna nahampay na natay ni Apo Jesus ijay. Damdamo na pala agawis. Iso masimurot ni Pedro, di pandagna na di danong na udpugi dayay. Nimot sa Juan, sa bali, may sa na event dayay na nalagitnan, tilinagit naman ni Apo Jesus adong na ala de Pedro, natayon ni Apo Jesus kinagungar kung kunadan. Kaapay na napag nagkalap da Pedro, nga nila di presentasyon ni Juan, kunanan, datuya, nag-urnong da, ni Pedro, Tomas, dadawtin Tomas, mauwagan ti singin, Natanael, anak ni Zebedeo, duwang adalan ni Apo Jesus, may sa ni Juan ijay. Kaya na nasa uwan, aga amudan, ito'y Ebanghelyo ni Juan. Ngam ijay synoptics, di talo, haanda pa'y nga nag-aamo. Ito'y naurnongdan. Taapaya, natay niya Apo Jesus, naupay dan, naabakda, napangdan, nagsugli ijay, ibigtibaybay, agkalapdan. Kinapang ni Apo Jesus katapwada. Dahil yung presentasyon ni Juan, iso nga nagduma. Kanya nga ruti maikad na kanya tayo nga, agduma mo di presentasyon da, sakbay nga natay ni Apo Jesus, kinkalpasan. Gapot ali naglagit da awat ti concrete detail. Ngam timaymay sa tinapasama aduti na alada nga ikan. Kanya napasama. Kunang ni Pedro mo upay dagdag di igit ti baybay na agkala. Umayak mo kunang mo digiti asong na katadwana na pangda. Aglawagen. Sinaludsod na ni Apo Jesus. Sigur ti sa bali evangelista da di nagnadya danong timpok ni Pedro. Kuna na siguntan niya na at pagbaro at na alayo, anda pala nalasing. Ngani Apo Jesus, tanagungaro dato ini kini Juan. Awan ako nagpakpak na kami, awan ako los tinaalami. Nya mo nagpakpak na, di mo naman kay akalat na agpakpak na tao maalayo ko ay niya nagkaro ibisin na nagupupod ka danong nga awan maalamaan. Ay nakakita kiti danuman. Baka hampay mo. Da kami mo hindi mapapagyan, picnic ija, isurbok ko namin ibantay, kung saan kikaraya. Po, naawan maalami at ay nga rin mo, pimang kurimus mo, lagi na sayot, di pa may ikarkarip na awan natin, ultimo na bilag na mais nga, nagsubsobra nga nagpupuuran natin, kanun makarapas mi amin nga damurtis laan. Matagakalamkwasan data na ka, po, danalagsan na ka mahubog, naiyanatan. Gusto mo na mapangka mag-picnic, balbalong kang di sardinas. Tawan, ganyan. Narigat at kalat mga maalaman. Kaya hindi nakita ba niya Apo Jesus, iwayat ko iti makan naman di ikat. Anya pinapasama, alok na alada. Anya nga taday jay. Gapot ang nagungaran ni Apo Jesus, sigot ni Ebanghelyo ni Juan, baka agda di aglaw-law dan naman pala nagpapakita. At di jay laang isuna, nung kita na dagi adalan na si Uupay, amoy isama Uupay. Maawawan ang tinamnamata, nataymat niya Apo Jesus, sa mong paigana, si Suna ko mag-isa laka. Baka agda jay, pag aglaw
naglaw-law, dan naman lang nagparparang. Rabi ipay lang, nag-uurnong lang. Tanawupay na garon. Baka ko na ay karkararap ko man awan maalayaw laman. Kung ano siguro, kala sa kanya yun, di mo naman kay agkalap ka, kanya di pagpagasa, ipayapay lang sa di aklaw. Ay malas na dyan. Ay malas, di mo naman nagkalap ka, ipayapay na di aklaw. Ako ko nga maalam. Na kami ka, dumot ni tradisyon din mo ang panagwa, no, daday pang kami agkalap ka. Amoy di panmiit, daday lawin ko namin, daday nagkampi stick na. Nakakita kay pandi kita? Indagta na kami mga kararamidan, may tapong nagasgasak ko namin. Amo yun na na pang kamagipon-pon, di nagasiwang tilumon. Nagasat ka na dyan. Amo yun na dyan? Oh, nagasat ka na dyan, nagasiwang tilumon. Nagadulaki mo, awan banmilit yung amin na rororayang nga, damatay sa akin ko ang banmilit. Kasi karamidan din nga, po, nagasgasak. Ano ka na ilawan nga nalayaw? Awang mga ayaw. Nanguro no, pupudot ni bakit mga kabulanan sana linayaw. Ay, pala-palo no. Diyan naman nagkamula na kaya linayaw mo mo. Ore ka no, baksiw tilumon ka dapat aramidan mo talaga ng awan kikan mo. Katatanday to niya ako Isus dari adalan na baka nagpapanag na dari Isunan. Narinan adakan niya da. Nung nakita na di upay ka, ay man ikan ko na. Ang kararag na siguro. Awan maalag. Nagpapanag. Ang definition na nagpapanag. Awan naala na. Ganyan pa nang describe ka. Kapuna na, iwayat ko ito mga nawan, nabanbanog, napuy-puyak. Laglalipan tayo, da Pedro, kada Andres, at kakabsak, da anak ni Zebedeo, mang expert na ito, skilled na ito ng mga anak niya. Ang muda ni pag-iwaywayatan da, ni Apo Isos, karupintero. Haan na mga anak niya po Jesus. Kinagpapanag daawa ng pulos na ang daan niya natatay dyan. Kaya hindi ko natatay iwayat ko, ikot ko, anya ti ko na ni Pedro, isa bali nga pasal, Apo, nagpapanag kami, awan pulos na alami, no isuti ko na, iwayat mi ti ikat. Inwayat na ti ikat da, adot na alada. Mano nga ikat pinaalada? Yan! 154! Sabi ka sa kulundunod, Diyos ko sa mga kuray ka ngayon dinumigo ang sa sa uti, kawan mabakit at abaw kayo ang amin. Apa niya nga 154, apa na handa 155, apa nga 151 sa ang dogasot. Nga may medyo 154, napatid din dyan tinanggar na. Iso na imparang ni Juan. Anya yung 154, scientific perfection ken abundance. Nabarayuboy. Dahil yung baga na, kaadog na alaga, dahil yung baga, narignadan na iso ni Apon, narignadan na iso ni Apo Isus, iso ti Apo kung naniwanan, ken ni Pedro. Nagbago mo ni Pedro na nakausod, tibipang iyadanong tamagmag na ngayon iyadanong ni Apo Isus, nagtakder yan iyadanong malmulsan, kung nanay sa balay niya, inalaw na. Kaya ito yung anti-atin kwa. Kaya iso ti Apo kung nanay. Kita tawa na din, ano lagi kayang na rin, bagatan niya tayo una. Pag diferensyaan tayo, gipagayatan, laing ti tao, skill ti tao, kundi gipagayatan ti Diyos. Da Pedro, da Zebedeo, kaya anak ni Zebedeo, ni Andres na kapsat ni Pedro, dati ang mga anak dito, kabisado da ti baybay. Awan na alada. Nalaing da, ada paglaingan da, ngam awan na alada. Ngam idinagtungpag da gipagayatan ti Diyos, nasubsobra ng di inexpecta. Pero dagduma, dahil timayatan niya tayo, at dalaing tayo, at dadiskarte tayo, at kabagulan tayo, ngam nabipintas tulad ta, di agtalag hindi pagayatan ni Diyos. Anya ti ipaayon na nagtalag tayo kikuanan, nabarayuboy, subsobra. Nabarayuboy, subsobra. Kasama kanyayo kada kayo nga nakataangan. Hindi magbabaro tayo, hindi kabanbarmagan tayo, adaklano tayo, tidiyak tayo. Nung galay nga daduma, uri nagbasa ka ng maestra, nagbasa ka ng maestro, uri ninyo binasbasa na, apay na hambang nga iso titinurong tayo. Uri ka niya yun. Nagadumot ni plano tayong asawa ko hindi, ay nung mga asawa ako, kung naman taga-talang buwasan, dahil ito, maestra, tapos na ito, suldo na, nababa na ito, itigayag ng asawa, maestra, ay yun.
Isunti binlan laba kada bintatalog. Tingko asawa at dahil ito na ba na, ay nang asawa ka mo, tika arro bang makakapang mo lakot. Ang daming plano tayo. Tingko mga asawa at kung ano, nag-graduate ng multi college, ako, tingko asawa at dahil ito lalaki na ako, engineer, dahil ito na naka-gel, akanayo. Kaya ako, asawa ka ba, bumakit ka, huwag maglaalan sa uray niya tang, arro ba mo? Uray niya tang, ang daming plano tayo. Nung nagmayat na surutan, di plano ni Apo Diyos para kanya kayo. Siya mo taki, bagbagat mo nga ni Apo Diyos na pinagplano, ti kinapapit na ta. Tayo di high school lang ka. Hanang makabaybayan. Awan ti plano kang basa college. Pulos man. Hindi nagtambayan ko na. Pero na high school ko, nagsardin ako na nagbasa. Nabisid na siya pinagmulan ni tabako na tandamot kanya-kanyang pukundamamong ko. Ang damot talunan na, ang damot ipabagi nga pakitalunan, bakit ako talong kamlaay. Awan plano ti biyan. Danunan mi mga atanay, bani kada paok nga pang makisalsalaan, hindi magmagnaan. With all the anglit kada. At damot na naka, bursa mo na, uso kasi galing yung ibigay tinalaklak. West Point ko naman sa. Hindi mas matasiga ka pinot ang rinay. At dabuok ko nga din atidog na kagtawag at itan na yun. Naawa may gatang may inuman may tikan may tibig sa mga katakas-lakat ama may madatay. Sumala kananana kung ko na naman yan. Pag kami makisawsala, awan plano ni Biyag. Tanong pa yan. Kasi di magkalaki din. Nung agdaman may sa armas na nararamat na niya day. Di pamilya, makimismisa. Uray na kung kunami, uray na bang kamag-isa na ba? Di pamilya, natarayotoy kami na makimismisa. Kasunod na, sa pulo kami ang kakabsat, sa pulo pang mula. Kasi nabis man nakimisa. Di manong ko nga, medyo barbara erong ili ang nakaya. Naira na pa nga dati aglo-alo ting minatay niya. Nagtudo, nagsardag itudo, napita. Iniirobot ni tilo-alo ting maray. Makita pa niya sa akin ang inanayagin na tabi may kaglis niya na pagdibangir na balay. Naturog ti rabe, nabangungot at daan magbugbog ko. Dahil takot na di ka magkilawalo, kung nabigina, isip ko ang magkilawalo. Nung maginismisa, kinuray magtrabaho niya talaga, may saman lang tabi kararap ko. Awan di kararap ko nga, ako balbaliyon pa, ako pagbasaan na. Tika sa lugsod ko, hindi ko uray na tayo, at guy-guy lang tibunga, amoy tibunga pagpadanaw. In English, gena. Yung host, amo di kong kuna kini, ako apay kastoy lang na tibiyag mo, dati may masa nga, is-istoy di tabako, amoy di tabako, hindi gini nagtatayang, gini niti. No may isa lang, awang pa'y magla face mask, awang pa'y magla shades katako, ide, ano na ganan, ma-sprayan ta, rulong na may paspasada. Kanya na padasal ta, kids kayo. Ay, spray lang kasi nila, hindi bumbangan na, spray lang kasi nila. Kasi na may isang matarupa ko, kasi na tayo na igasan ata, na-spray lang na. Kaamoy di may isa na ibagbagak ini. May isa ibag, apay kasto lang ang tatibiyag doon. Ako, apay kasto lang ang tatibiyag ni, kasto lang ang tatibiyag ko. Yung mga asawa ko, kasi sigurado na di maasawa ka, dahil panpadat na ay agad bubuong na tamay dyan, dahil agad apa kami nisun mga ginaw. Kaya di bang inturo-turo na, isa mo nagmayat ko man, dili kung kuna na nga, adda plano, adda kaya mo, nung nabinpintas di agtalag, pwede plano ni Apo Diyos para ka. Hindi kayat ni Apo Diyos, palubusan tayo, magtrabaho, itibiyag tayo, kasi di adalan. Narigatan da, nagkalat nung nalalaing da ito, ay export da. Nung ibitinumpag da, di ba ngayon, anya tinaawag da, mabuntang, ang nabaray yung punin, nagusto. Gusto na may mayat ko pala, nagandang tayo, di pagayatan niya ako yun. Anya din kayat niya ako, Diyos ka niya tayo. Live freely, ang biyag ka ano maya. Ikatanda kinahasiit na baro mo. Kasama pa ng ikam si kung naidalang na ikam si taulong. Ikatong gagay buka, ikatong gagay kuha. Nagdanag ka man lang, pakawalan mo, pakawalan tabagi mo, at talagang kinapuyos, agayat ka ang sarili ko. Ang nabati plano, kalagiti pamilya, italog mo kaya ni Apo Diyos. Haang mo nga, at daday tidiskarte tayo, at dagagot tayo, at dalain tayo, nga napintas ko lang tatay, at talagiti plano ni Apo Diyos. Gusto nga nagmayat na pang panunutan, huwag dito ibanghelyo tayo.
Kasi di napasama, kadakwada, anyat na agada, narabuli. Ijay kadagay sinoptics digital law, anyat ko na ni Apo Jesus ni Pedro sa Anton na gapot namang rugrugi pa ilang ministry na jay, anyat ko na sa Anton na ikanti kalapon taon ton po na. Ngam ito yan panagungaran ni Apo ni San Juan ang tinangi-presenta ito yan, idinaawat dan niya ibang paganan, namnama, nga naagtalag ka kanya da, aduti parabor na. Kasi magkanya tayo, kanya rin plano tayo, siya ay kakarawan po nga, basi ko di pagi, kada umabot at pagi, ito, yung kita puyo, kita natin parawan tayo. Hanyo imo, hang kayo nga feeling, pagpadyog ta ako, sayang father nagwapo, kapay ta kami na wala, pangit kami niya, pati. Di mayat na gwapo ta akong taurang nagsersermonan ko, nagadumapan makinisa. Wow, gwapo ni father, intayap. Sa kang tumulag dandanag na lula na bakit na mga araw. Hindi, kararan. Hantay nga ako titiyan. Nakasasaan mo rin yung ako yung tata. Hindi kayo ibisa kami, nadadali sa kristal na pabula. Niya pari niya. O, pinaka na nakawatan, pari ka ito niya. Hindi, kung natin yung mga dita, ang muunad na plano kayo, nang napipintas ka tate, ang talag yung plano kayo. Panagtalag ka niya ang Diyos. Nagdapag pagbabaw yan, galusam, i-clear mo, inutunubigan, italag mo. Iso matatanga ang daw, kagbanan tayo marunan, si Raraksa. Nagiging agalan kasi uupay lang, tanago, na tayo. May katlo nga palagparang kung ang narito. Nung nakaalad naman ng diadong ikang rimak, uda nagsubli Raraksa. Sinanamad ang amudan na at ni Apo Isus na makikagkatuhan ako at uhay na tayo nabunga rodayan iso nga tawag di panalo. So kasi kung narinig tayo at ni Apo Isus tidid na tayo at napanalungan binagmaya kadarat sa kadarat ko at nanamnama basta talag tayo itiklano na. Kadayok yaw tayo di mamati Diyos Sama na nakalagit namin, anak na ng nasuhay di langit and daga, mamati at may Kristo ang bugto ng anak natin at buhay. Ating maugarami di Espiritu Santo. Ikinak ni Santa Maria Catherine, nagtutuo at panagturay ni Poncio Pilato, na ilansay ni Cruz na tayo kinilitanim. Imulog Kaya nagitinatay, nagungar may katagungan daw. Imulit sa dilahi at sa tugang matatawag ni Diyos Amang manakabalin amin. Pagkapunto sa siya may mapong palagay si Biblia kaya kalagitinatay. Mamati at may Espiritu Santo. Pagkik may Santa Iglesia Katolika. Ipalagrin namin dagiti sa Santo. Ipanakapakawan dagiti basbaso. At dantong may kalagungan tibali at biyag na Kakabsat maawan tinapudno nga panagayat awan met ti kaiskan ti panagbiag. Intay kumamang iti Dios tapno inna ko mahiburay pinapaypay sa na Kristiyano na panagayat kadagiti Dios. Dagiti puso tayo iti amin at tao. Kalpasan iti tunggal panggep kunan tayo apo din gam dagiti dawat mi. Ako din nagkakita kami. Kinuna ni Apo Jesus ang mailasing to dagiti pasurot na babae tinang Kristyanuan ang panagiinayat da. Idawdawatan tayo ti intero nga iglesia tapno agranyag kumababay iti baro abili ni Kristo. Kumararag tayo iti ako. Ako din nagkakita. Para kadagiti adda iti turay, tapno ti danto kumaibilang dagiti pagpagita, akas nabilag nga ako, nudiket napakumbaba nga alipen, kumararag tayo iti ako. Ako din nagkakita. Idawdawatan tayo dagiti pagbagi tayo, tapno masusuro tayo kuma nga aramidan ti bili ni Kristo. Ayaten tayo dagiti kabusog tayo, kaya idawdawatan tayo dagiti mangirurumen kada tayo, kumararag tayo iti ako. Ako din nagkakita. Idawdawatan tayo nga at adukuma dagiti tattao maayaban ti Dios amang ipakita iti ayat ken pangmatay na kadagiti saan pay anakalit na Kristyanuan na panagayat. Kumararag tayo iti ako. Ako din nagkakita. Idawdawatan tayo met dagiti bagbagi tayo tapno agbalintay kuma na paypayso.
Apan nakabagi ni Kristo, babae, ti na Kristyanuan, ang panagiinayat tayo. Kumaranad tayo, iti Apo. Apo ding ken nagititawan. Nagulimod tayo magtawagan ng ibukod tayo ang Panginoon. Dari pang ti pamilya tayo. Hindi tayo matikararagan na kita kakaksa tayo di matitulong tayo na ikarkararag kadatwanan. Kumararag tayo, abuling kaya dali tawag kami. Ama, tulungan na kang kanibaba di grasya, kat naman, ti pan nakasarap mi itigura, imulang iti ayat, iti ayat ti unget, imulang iti kinaanos, ti kinaawan ng nama, imulang iti kinaturet, dawatin mi na ito, ibabain kenkwana, anak ko na, agiin nayat kayo, akas ti panagayat ko kada kayo. Amen. Kumararag tayo kakabsat, pagkara tayo kindaliti adaton tayo, makaayo kumaki ti Diyos Ama aman nakabalit. Amin. Iako at inamalay pinadato kay kay Imam. Ken kay dalawan Ken pa kay gloryahan tinagan na. Ken kasamay a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia. Awaton kad apo dagitoy daton ti agragragsak na iglesia. Inted mo kada kami ti puon ti kas kaunay a panagrago. Kasta kumapay nga itdemto kada kami ti panaglakam mi kadagiti bunga ti agnanayon arabsa gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Dios tayo. Huwag noon ay may karikat rumban anong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin at tiyempo. Ibunan nagmi apo dagiti pakidayawang ngem nang runa unay iti dayto at tiyempo. Apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tababaen ni Kristo dagiti anak ti pudno maipas ngay dayti agnanayon agyan. Ket mailukat ka dagiti mamati ti ruangan ti langit. Tababaen dayti ipapatay na pinarmet na ti pannakatay ni. Ket babaen dayti panagungar na insubli na ti biyag kada kami. Anan sa ta agrago ti sanalubungan
iti pan nakapuno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, kat dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikanta dati imno ti pan nakaiday-dayaw mo, kat punada adi agsarday. Santo, Santo, Dia, Diyos dahil niya minapaso, ilangit kendagan akno, dahil ipakay daydayawan. Usana, Madaydayaw iuman, itinagan ti ako. Usana, Usana, Pudno unay ako, abihid ka akin na santo, kat sikati bugwayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rot, ipaay mo kay Espiritu mamang pasanto kadagitoy adakon, tapno pagbalinan, diti paay mo ida kada kami, abaki kandaran ni ako mi a Heso Kristo. Isu ilisak bayayawat na si aayat ti magina, tapno agtutuok na nala iti tinapay, nagyaman kenta, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana alaarin nyo ket mangantay amin iti daytoy kadaytoy ti bagi isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kasta may kakalpasan day di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaarin nyo ket uminom kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulad isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbaso aramidan yo daytoy a pangilag-lagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, kining ka panagungan, inakan isalakan, ka nabuto sa ngalabu. Itingarod pa ng ilagid mi di papatay kan panagungan ni Kristo idakon mi kan kaabot ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannatay isalakan. Agyaman kam ken kaday paay mo ama ikari kami at dagitoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi ako tada kami makiramo diti pagiganda ni Kristo pagkay saan na kam kumati Espiritu Santo laglagi kon kad ako ti iglesia manay sa napiti sa ngalubungan ket parairayon dayam na ana Diosan laglagi pa man ni Marlo nga arsobispo mi diti amin nga obispo ken papagi laglagi pa pay ako diti kakabsat na pimusayan. Kasi inanama ti panagungar dato iti sidong takaasim nan naroon nga idawdawatan mi ni Santo Papa Francisco. Awaton kad iti sidong karanyag mga pakakitaan daken kay rupan-rupa. Dawaten mi ako kay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to. Ken naingasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat na Jose nga esposo na. Dari tinagasat na apostoles, kaya dari di amin asa santo, isudaan nakapudno anak serbikan karito itaga. Magikadwa kang tukad met kadakwada ang mangitantanog ken magidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog kay Espiritu Santo, erok noy megan ka nga nakabalin na ama. Kaya amin nadayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti ingana. Amen. Hintay umararaw iti aman, katbalwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus. Tayo. Amen.
Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok na ikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti ginagasa tanam na mga urmi. Ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kagukuhan ti turay panakabaling ken dayaw nanaay adinto. O ako mi ang Hesus Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti bakit kada kayo. Kapya nga gapukan niya ti kadko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi tiningningan nuligat ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkay kaysa si kang agbiag ken agari igag nanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kastaw man. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayo ti kapya. Adtoy niya po Jesus, ti Kordero di Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo an ayaban iti daytoy apadayana. Apo niya kay kayo kapatid sa dahil na sa buong pagkain.
Kumararap tayo. Ako kita rin na kamkat at taong pinabaron na kami babaeng dagiti inggakat mga aramidem manipol iti agnanayon. Ipaay mo kung mga rod, tamaragpat mi tinagloriyaan na panagungar to ti pagimi. Gapuken ako Meso Kristo nga anak mo gat Diyos. Isa magipagbiat ken magipagarikan ka iti timbuyo ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon. Nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo aga pumakata kayo. Kasta mo. Bendis ko na kayo, di man nakabalin na Diyos. Ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Nagpasan din na Santo na nisa, tayo iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo.